Jotono lamsogo haino teisa tini ani kwtal vlog o. Phung kwchang jora watwi bo wana naima hai wng tongo sal thanda. Ani logi hinkhe yango thaipung tan tongo. Tini phungo thaipung niramis mui song chanani ta. Tamjani niramis mui song chana muchungma hai wngwi tong khe ba tingwi bono tan di hinwi tan tongo ta. Amo se yak thik kwrwi suja khe tan kha hinkhe biyang biyang jani kekhek khe tanwi rw rw o bo. Atingwi ang bono hwn tongo ta chwla twtwi bai khe yak thik kwrwi hinwi. Khe yang watwi bo wai tongo. Puila phuru tei watwi bangkha, tabuk khe watwi se komma hai wngkha. Hingkhe ayang mui song tongba bo munna kasuka, thaipung kisa kisa moji kha ta. Hingkhe niramis mui songma jaga o tini ang mwkhwtwng kom se rw sio, kangro tei lobia, aluk amswkno rw ta kom khlai. Phungni mamui rok songwi paibaikha, samung bo paikha ta phungni. Hingkhe tini ang ta mui songkha, hingkhe kaisa khe thaipung niramis mui songkha, tei mungsa hingkhe muya. Awani bo khlai kha ta sikam bo huwi. Hingkhe kam paikha bangkhe ba tabuk swrapsa achugwi apple rok chai tongkha ta. Tini phungni chajak tongkha, hingkhe ba apple cha simi se nwngjak ang. Tini phungni kunu chajak cha bai biscuit simi chakha. Hingkhe tingwi samung paikha ba hinwi kwchang kwchang khe achugwi tabuk bai apple chai tongkha. Tabuk hwnkha khe ang dudh narwkna bagwi achugwi nasing tongo. Ani dudh narwkmani cup, orono ang dudh nwngo, orono dudh bono narwgo. Amse tini khe tamjani ang da nasing tongmani bagwi lerma hai ma tongkha sidu. Wngya khe buphuru khe datino phaio. Ang achugwi nasing tongma bagwi se lerma hai ma tong sio ta sing sing. Yang khe latrine bo thangna muchungma hai tongdo. Khe ba tei khe cup o sri bono kwlang thang sinai ta. Bono dai kwlang thang khe phaikha ang khe ta. Yama. Oro khai cup kwlang thanai nukha ang khe dai kwlang thang o jaga o ang latrine thana muchung suka. Watwi thakma le tabuk khe satung se nokha poriskar khe pura phaijak tabuk khe tung sinai ta watwi thakha ba. Tini hwnkha khe piyaj ni pokora khlai chanai, watwi rok wawi thakbai drop, hwnkhe ba tamjani chana muchungma hai wngo hwnkhe ba chani logi o tini hwnkhe sarik jora ba piyaj ni pokora khlai chasinai ta. Hwnkhe piyaj hwnkhe to ang nakha je bwlai achaijak simi nakha ta. Piyaj bo nosto wngna naima hai wngkha, balok sukha hwnkhe ba. Khe eko ready khlai paikha, oro tam tam rwkha hwnkhe kala jira rwkha, tei moso gura, tei swtwi, tei som, hwnkhe jira powder rwkha, tei dhania powder rwkha ta. Tei alu kisa gura gura khe heleberi rwkha. Khe tabuk hwnkhe beson rwi tongo. Beson bo amswk kwbang rwya, belai kwbang rwkha hwnkhe thokya, ang watwi kom khe rwkha ta. Amswkno mansio bati thaisa se kaliya. Je tongmani khakbaikha aroni laisa aroni laini khe hwnkhe ba o satung phuru komor thwi thangbaikha ta. Khe tak watwi wawi rotong phima se obo. O moso kumun thaisa khagwi twlangnai pudina chakni srangma jagao rwnai. Ei, abo se kwlai thangsio. Phantok rawi monwi se thangbai su kormo kormo kwlai bo. Chaita rawi thangbai khe oro thaisa, oro thaisa. Ani piyaj ni pakora khlaimani bahai motom motom musuka. Ani logi se thui tong tinai se hai tang bahai motom motom tere gandi o phai tiru tang bahai motom motom hinwi nai phai tiru. Bo bahai man hojak kha ta. Pudina ni chutney bo sram paikha iko belai komla hwnkhe risum rijak hwnkhe ba kwkhwrang pura green colour aswk wngliya tei iko. Oro tabuk lemon bwtwi simi rwna tongkho. Cha bo sram tongo, dudh cha, dudh cha hwnkhe tei pakora tini. Pakora swkang chainai gana somda nangkha, su test khaijak ya. Chobo chainai gana maya de somda nangkha. Kisa bwtwi khe ma rwkha o abono. Charok nungwi pai tabuk hwnkha khe ready wng paikha, phataro kisa thangrana bazaro. Mungsa mungni haino manwi rok paijaknai tongo, hwnkhe tei samung bo tong khe ba phatwi rok painani hinwi. Ang khe to pai paikha ready no, ani logi hwnkhe tukui se tongkho bo paiya kho hwnkhe bono nasing tongo ta ang ready wngwi. Bo hwnkhe kisa chwla phano lero hwnkhe ba. 20 taka. Tak 20 taka ni bwswk man ba? Umno tap sing kamu. Kwtwi wngnai ya da, Jesto Madhu. Bo hwnkhe kwai chana nai tongo, bo phatwi paina phaikha hwnkhe no kwai mwsma chanai oro kwai chayawi bo thwis thangya. O burani dogan do tin char prokar haino phatwi tongo, bumung tam tam juda juda bumung. Hwnkhe tei tamni kwai chana muchungma hai wng tong khe ba ang bo kwai kolsa khosai chama ta phatwi khe to chaio. Khe tabuk khe nogo sokpai momo chana nai tongo, mwnai song pai rohormani borok bai bazaro malai khala khe mwnaini bwsai hwnkhe je jaga phano nukthung ano bachwi tam chanai hinwi se swngo hwnkhe ba tingwi kunu phano chaya chana muchungya hinwi sama se. Atingke borok momo nogo phano twlangwi chaidi hinwi pai rohorkha ta. Khe yang belai kheno charwi tongo momo hwnkhe mar khe thokjak sugo bo. Momo rok chai pai tabuk khe mai song tongo ang. Khe tini ni ani video bo amswk jora twi no wng sinai. Taisa kwtal video tubui tongo.